Kundzia Destroyer. Yeah. Spoko jest? Ładny jest. No jest. Fascynicznie, jak ten jak to będzie siedział. Też trochę za duża ta kierownica. No wiesz, jest tak kozacko właśnie. Mała dziewczyna, wielka kierownica. Ogromne opony. Hamuje się, wiesz, jak cofając pedały. Jak w składaku w dzieciństwie. Ha, nauczyłam się. To ma 3 biegi, ale na razie nie ma jakich zmieniać. Nie wiem w sumie, na którym biegu to jedzie w tej chwili. Też